Bon après-midi à tous et bon début de sabbat. Donc on se retrouve pour le résumé de la leçon numéro 2. Le titre de la leçon est l'origine et la nature de la Bible. Alors le verset à mémoriser se trouve dans 1 Thessaloniciens 2 le verset 13 qui nous dit 1 Thessaloniciens 2 le verset 13. Alors il nous est dit: c'est pourquoi nous rendons continuellement grâce à Dieu de ce qu'en recevant la parole de Dieu que nous vous avons fait entendre, vous l'avez reçue non comme la parole des hommes, mais ainsi qu'elle l'est véritablement, comme la parole de Dieu qui agit en vous, qui croyez. Alors nous avons vu la semaine dernière, nous avons vu que le trimestre, en quelque sorte, parle de la Bible elle-même, parle de à quel point la Bible est unique, comment est-ce que nous devons interpréter la Bible, comment nous devons interpréter les Écritures. Et la semaine dernière, nous avons vu que la Bible était un livre inspiré, c'était un livre saint, c'était un livre unique et qui a été écrit par plusieurs auteurs. Et nous avons vu que la Bible contient 66 livres. D'ailleurs, le mot Bible qui vient du mot biblios, qui veut dire plusieurs livres ou allons dire bibliothèque. La Bible contient 66 livres, 39 dans l'Ancien Testament et 27 dans le Nouveau Testament. Alors, nous entendons souvent dire que la Bible est un livre saint. Et parfois dans les Écritures, comme nous lisons par exemple dans Romains 1, le verset 2, que nous allons lire ensemble. Alors, Romains 1, le verset 2, qui est juste après le livre des Actes. Le livre des Actes des Apôtres. Romains 1, le verset 2 nous dit: qui avait été promis auparavant de la part de Dieu par ses prophètes dans les Saintes Écritures. Alors nous savons bien que la Bible est aussi appelée les Saintes Écritures. Et là nous nous posons la question, mais pourquoi la Bible est appelée les Saintes Écritures? Et nous avons vu la semaine dernière, parce que la Bible est inspirée de Dieu, parce que Dieu qui est un Dieu saint est l'auteur lui-même de ce livre que nous appelons les Saintes Écritures. Et maintenant que nous savons, maintenant que nous avons en tête que la Bible est un livre saint, que la Bible est la Sainte Écriture, allons dire, la question que nous nous posons, c'est est-ce que nous pouvons lire ou aborder ce livre comme nous lisons les autres livres? Alors, dans la partie de dimanche ou lundi, je pense, il nous est dit, selon l'apôtre Pierre, l'interprétation de la parole de Dieu divinement révélée n'est pas une question de nos propres opinions. Nous avons besoin de la parole de Dieu et de l'Esprit Saint pour aboutir à une bonne interprétation. Alors nous allons rentrer dans un peu plus de détails dans cela. Voyons ensemble 2 Pierre 1, le verset 20. Alors aujourd'hui nous allons voir quand même pas mal de versets, mais assez rapidement. 2 Pierre 1, le verset 20. Qui est après le livre de Jacques, de 2 Pierre 1, le verset 20. Sachant tout d'abord vous-même qu'aucune prophétie de l'Écriture ne peut être un objet d'interprétation particulière. Nous comprenons qu'aucune prophétie de l'Écriture, tout ce qui est écrit dans la Bible ne peut pas être interprété comme on le veut. Alors la Bible ne peut pas être interprété comme si nous lisions par exemple un roman, ou nous lisions un autre livre, ou nous lisions un livre d'école. La Bible ne peut pas être interprétée comme n'importe quel autre livre. Et là, la question qu'on se pose, mais comment est-ce que nous devons interpréter la Bible? Premièrement, nous devons l'aborder comme ce qu'elle est. C'est la parole de Dieu, nous avons compris que c'est une parole sainte. Et quand on dit parole de Dieu, c'est la parole de Dieu au sens propre. C'est Dieu qui parle à travers plusieurs auteurs, c'est Dieu qui nous parle. D'où le fait que nous avons vu la semaine dernière que si nous voulons apprendre sur Dieu, si nous voulons connaître Dieu, avoir une bonne relation avec Dieu, il nous faut étudier la Bible parce que Dieu nous parle à travers sa parole. Donc premièrement, nous devons l'aborder comme ce qu'elle est, qui est la parole de Dieu. Avoir en tête que quand nous lisons la Bible, nous sommes en train de lire ce que Dieu est en train de nous dire directement. Et deuxièmement, pour ce faire, il nous faut avoir la foi. Alors dans Hébreux 11, le verset 6, alors je regarde juste à côté parce que je l'avais écrit en grand sur un Bristol, il nous est dit: oh, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Sans la foi, il est impossible d'être agréable à Dieu. Sans la foi, il nous est impossible de comprendre les Écritures. Nous devons laisser l'Esprit Saint, ce même Esprit qui a inspiré les auteurs, nous inspirer. Si les auteurs ont été inspirés par le Saint-Esprit pour écrire la parole de Dieu elle-même, nous,
Alors que nous allons lire la parole de Dieu, la logique veut que pour arriver à comprendre, il nous faut le même esprit. Il nous faut demander le Saint-Esprit. D'où le fait que nous devons toujours prier avant d'étudier la parole. Dans le livre Parabole de Jésus de Ellen White, elle nous dit, je vais vous lire 2 citations. Les anges de Dieu se tiennent auprès de ceux qui recherchent le conseil du Seigneur avec humilité. Déjà, nous avons vu le trimestre dernier le livre de Daniel qui est relié à l'Apocalypse, qui est quand même assez compliqué, mais si nous ne demandons pas à Dieu l'Esprit Saint avant d'ouvrir sa parole, avant d'ouvrir peu importe quel livre de la Bible, nous ne comprendrons pas grand-chose, ou peut-être que nous allons comprendre dans nos propres, et nous allons faire notre propre interprétation, ce qui n'est pas bien. Deuxième citation des paraboles de Jésus, toujours le livre d'Ellen White, elle nous dit « La connaissance de la vérité dépend beaucoup moins du quotient intellectuel que de la pureté des intentions et de la simplicité d'une foi vivante. » Alors, pas besoin d'être la personne la plus intelligente, d'avoir énormément de diplômes ou même d'être allé à l'école jusqu'au secondaire. Non, il nous est dit, c'est seulement la pureté de l'intention, vouloir comprendre et avoir la foi, la simplicité d'une foi vivante nous permettra d'acquérir énormément de connaissances et même de surpasser, allons-dire, les intelligents qui ont peut-être acquis énormément de diplômes. Dieu a promis dans sa parole que si on le cherche, on le trouvera. Si on demande la sagesse, il nous donnera. Alors, ça, nous avons vu un peu comment est-ce que nous devons interpréter la Bible qui est sainte, qui est appelée les Saintes Écritures. Alors, dans Exode 34, le verset 27 que nous allons lire, c'est juste après le livre de Genèse, Exode 34, le verset 27. Il nous est dit, l'Éternel dit à Moïse, écris ces paroles, car c'est conformément à ces paroles que je traite alliance avec toi et avec Israël. L'Éternel dit à Moïse, écris ces paroles. Alors, pourquoi Dieu a-t-il ordonné que ce soit écrit? Il aurait pu tout simplement dire, parce que nous savons qu'à l'époque, il n'avait pas la Bible. Donc, ce qui fait que l'histoire du peuple passait de bouche à oreille. Veut dire, plus les générations grandissaient, il racontait l'histoire oralement et ça permettait aux enfants, aux enfants de leurs enfants, etc., de connaître l'amour de Dieu, de connaître la puissance de Dieu, etc. Là, Dieu va lui dire, écris ces paroles. Alors, voyons un peu les avantages, l'avantage d'avoir une parole écrite. Exode 17, le verset 14, toujours dans le livre d'Exode, Exode 17, le verset 14, excusez-moi pour le bruit, c'est la pluie. L'Éternel dit à Moïse, écris cela dans le livre pour que le souvenir s'en conserve, et déclare à Josué que j'effacerai la mémoire d'Amalek de dessous les cieux. Il nous est dit dans ce verset, écris cela dans le livre pour que le souvenir s'en conserve. Du moment qu'une chose est écrite, elle reste un souvenir, ce qui veut dire qu'elle reste là, elle est plus facile à conserver, d'où le fait que Dieu a dit à Moïse de l'écrire. Deuxièmement, nous savons que l'être humain est allons dire, un Alzheimer ambulant. L'être humain oublie tout le temps. Ça, nous vécons cela tous les jours. L'être humain oublie, on oublie chaque chose. Et maintenant, imaginez-vous depuis l'époque de Moïse jusqu'à notre époque, certainement beaucoup d'histoires, beaucoup de miracles allaient dans l'oubli. Donc, le fait de l'écrire permet à l'être humain de s'en souvenir, de l'avoir, même s'il l'a oublié. Troisièmement, un document écrit est beaucoup plus fiable que ce qui est raconté parce qu'elle ne connaît pas de modification. Quand je vais, si par exemple on me raconte une histoire et que je vais raconter ça à X ou Y, certainement dans notre façon de parler, on ne va pas se rendre compte, on va peut-être ajouter certaines choses, on va modifier certaines choses, alors que quand quelque chose est écrit, elle ne connaît pas de modification. Elle est beaucoup plus fiable. Ensuite, elle peut être copiée, recopiée et elle est accessible à beaucoup. Alors, voilà pourquoi Dieu a ordonné à Moïse d'écrire ses paroles. Et d'ailleurs, tant mieux si Dieu a ordonné à Moïse d'écrire ses paroles, si Dieu a voulu que sa parole soit écrite, parce qu'aujourd'hui, nous arrivons à attraper la parole de Dieu, les Saintes Écritures, et nous arrivons à lire, et je pourrais passer ça à mes enfants passeront cela à leurs enfants, etc. Alors, rappelez-vous la semaine dernière, nous avons vu que l'écriture est inspirée de Dieu. Dans 2 Timothée 3, le verset 16, il nous est dit « Toute écriture est inspirée de Dieu, est utile pour convaincre, réfuter, etc. »
Toute écriture est inspirée de Dieu. Et quand vous lisez la Bible, même si ça a été écrit par plus de 40 auteurs, de la Genèse à l'Apocalypse, de la Genèse qui est le premier livre, à l'Apocalypse qui est le dernier livre de la Bible, il y a une harmonie parfaite. Même si les auteurs ont été sur plusieurs générations, qui veut dire que tel auteur n'a pas rencontré l'autre auteur pour leur dire « Ah ouais, on écrit sur ce sujet-là, on se met en accord. » Non, ça a été écrit par plusieurs générations, mais pourtant il y a une harmonie parfaite. Mais la façon que ces auteurs ont été inspirés, par contre, n'a pas toujours été le même. Alors, premièrement, il y a l'inspiration directe, qui veut dire que Dieu parle et le prophète écrit directement. Ensuite, il y a l'inspiration de la pensée. L'auteur va exprimer dans ses propres mots ce que Dieu lui a révélé. Comme par exemple, nous voyons le livre des Proverbes. Et finalement, il y a l'inspiration sélective, qui veut dire que l'auteur va enquêter et l'esprit va le guider dans le choix du matériel. Et ça, nous pouvons voir cela dans Luc. Vous allez voir ce verset dans le leçon, je n'ai pas noté le verset malheureusement, que l'auteur va enquêter et il va, par rapport à son enquête, écrire ce qu'il a enquêté, en quelque sorte, écrire l'histoire selon son enquête. Alors, dans la leçon aussi, il nous est question de Jean, l'apôtre Jean, qui nous présente Jésus comme la parole de Dieu incarné. Et là, on peut se demander, mais est-ce qu'il y a un parallèle entre le Christ et la Bible? Pourquoi est-ce qu'on compare les deux? Voyons cela ensemble. Premièrement, tous deux sont d'origine surnaturelle. La parole de Dieu, la Bible, les Saintes Écritures, n'est pas un livre normal. Allons dire qu'il est d'origine surnaturelle. Imaginez-vous, comme je vous avais dit la semaine dernière, c'est l'un des livres le plus attaqués, qui veut dire que à maintes reprises, plusieurs personnes, des personnes qui avaient du pouvoir, ont essayé de détruire cela, mais cette parole a tenu et est venue jusqu'à nous plus de 2000 ans plus tard. Donc, moi, je ne vois rien de naturel à cela. Il a vraiment fallu une force surnaturelle, une force divine pour permettre à cette parole d'être là. Et sachant que c'est la parole de Dieu lui-même, nous savons que ça n'a rien de naturel. Et tout comme Jésus, quand il était venu aussi, Jésus, nous savons qu'il est l'incarnation de Dieu lui-même. Ensuite, les deux combinent le divin et l'humain. Dans la Bible, nous avons la parole de Dieu qui veut dire que Dieu a parlé lui-même, mais ça a été écrit par des hommes. Donc, si toutefois il y a des erreurs grammaticales dans la Bible, c'est tout à fait normal. Et peut-être des erreurs dans la façon d'écrire parce que c'est l'humain qui a écrit. Mais elle est inspirée de Dieu. Tout comme Jésus, quand il est venu sur terre, il était 100% humain, comme le dit si bien le pasteur Norman, 100% humain, 100% divin. Ensuite, l'œuvre des deux englobe toute l'humanité. La Bible, comme nous lisons, elle nous raconte en quelque sorte ce qui s'est passé depuis le début et elle nous raconte ce qui va se passer à la fin. Jésus est venu mourir pour toute l'humanité. Ensuite, tous deux sont apparus à un moment précis, dans une culture spécifique, mais leur travail n'est pas conditionné pour le temps ou le lieu. Qu'est-ce que cela veut dire? Tout simplement que la Bible a été écrite à un moment précis, dans une culture précise, dans un environnement précis, tout comme Jésus est venu sur la terre à un certain moment de l'histoire, il est venu mourir pour nous, etc. Mais pourtant, j'attrape la Bible aujourd'hui, elle est toujours d'actualité. Je vais ouvrir, je vais lire, elle va m'inspirer, tout comme elle avait inspiré ces personnes auparavant. Et Jésus, quand il est venu sur terre, ce qu'il a fait, l'action qu'il a faite, les bonnes actions, l'exemple qu'il a laissé derrière nous, jusqu'aujourd'hui, nous suivons cet exemple. Ce n'est pas comme si que Jésus a fait quelque chose en son temps et que on se dit, mais non, Jésus a fait ça à l'époque, ça reste à l'époque. Non, tout est toujours d'actualité. Ensuite, les deux descendent au niveau humain afin que le message soit clairement compris. La Bible, comme je vous ai dit, a été écrite par des hommes afin que nous arrivions à comprendre. Imaginez-vous si c'était Dieu lui-même qui écrivait quelque chose. Dieu, avec sa sagesse infinie, je pense qu'on n'aurait pas été capable de comprendre quoi que ce soit. Donc Dieu descend à notre niveau, au niveau humain, pour nous permettre de comprendre ces Écritures. Et Jésus qui est descendu au niveau humain, qui est venu mourir pour nous, afin que son message soit clairement compris. Et bien sûr, il y a des différences, comme par exemple la Bible, ce n'est pas une incarnation de Dieu, ce qui veut dire que je ne peux pas prendre ma Bible. Certaines fois, on se dit que si on ouvre notre Bible, on le met dans une pièce, il y a une certaine onde qui va sortir, une onde positive, je sais pas, non. La Bible en elle-même n'a rien de magique, le livre en elle-même n'a rien de magique, ce n'est pas une incarnation de Dieu, je ne peux pas le mettre sur un placard, sur un buffet et commencer à l'adorer, non, pas d'adoration. Et la Bible, c'est la Bible qui témoigne de Jésus. Alors, nous allons terminer ce résumé sur 3 versets. Nous allons lire Ésaïe 8, le verset 19 à 20. Alors, Ésaïe se trouve après Cantique des Cantiques.
Ésaïe 8, le verset 19 à 20. Alors, si l'on vous dit consultez ceux qui évoquent les morts et ceux qui prédisent l'avenir, qui poussent des sifflements et des soupirs, répondez, un peuple ne consultera-t-il pas son Dieu? S'adressera-t-il aux morts en faveur des vivants, à la foi et au témoignage, si l'on ne parle pas ainsi? Il n'y aura point d'aurore pour le peuple. Si l'on vous dit, je relis le verset 19, consultez ceux qui évoquent les morts et ceux qui prédisent l'avenir, qui poussent des sifflements et des soupirs, répondez, un peuple ne consultera-t-il pas son Dieu? Nous sommes le peuple qui est supposé consulter Dieu, qui veut dire ouvrir sa parole pour avoir des réponses de Dieu. Dieu nous parle à travers sa parole et c'est une chose que nous devons bien garder en tête, que souvent des fois nous prions sans pour autant, nous demandons, nous prions sans nous arrêter pour écouter la réponse de Dieu, allons dire. Et la réponse de Dieu, quand Dieu nous parle, il nous parle surtout à travers la prière, mais aussi à travers sa parole. Comme je le dis et je le répète, le livre s'appelle en lui-même la parole de Dieu. Donc, nous devons essayer parfois de nous arrêter un moment, de lire et d'attendre que Dieu nous réponde. Ensuite, le deuxième verset, 2 Pierre 1, le verset 19. 2 Pierre 1, le verset 19. Et nous tenons pour d'autant plus certaine la parole prophétique à laquelle vous faites bien de prêter attention, comme à une lampe qui brille dans un lieu obscur, jusqu'à ce que le jour vienne apparaître et que l'étoile du matin se lève dans vos cœurs. Je relis cette phrase. Et nous tenons pour d'autant plus certaine la parole prophétique à laquelle vous faites bien de prêter attention, comme à une lampe qui brille dans un lieu obscur. La parole de Dieu est comme une lampe qui brille dans un lieu obscur. Pourquoi? Parce qu'elle nous éclaire, elle nous permet de voir des choses, on avait vu ça la semaine dernière, de voir des choses sur nous-mêmes, de comprendre des choses que nous ne comprenons peut-être pas, de connaître Dieu. Et le dernier verset que nous avons aussi lu la semaine dernière, qui est un verset très puissant qui se trouve dans Hébreux 4, le verset 12. Hébreux 4, le verset 12, alors, Hébreux qui se trouve après le livre de Philémon. Il nous est dit, car la parole de Dieu est vivante. La parole de Dieu est vivante et efficace. Rappelez-vous bien, mettez-vous cela bien en tête. Nous devons nous mettre cela en tête, que ce livre n'a rien de normal, n'est pas comme les autres livres. Il nous est dit dans le verset, car la parole de Dieu est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée quelconque à deux tranchants, pénétrante jusqu'à partager âme, esprit, jointure et moelle. Elle juge les sentiments et les pensées du cœur. Voilà ce que produit la parole de Dieu en nous. Voilà ce que produit la Bible. Et sachant personnellement qu'un tel livre a un tel effet dans ma vie qui m'emmène que des choses positives, ben, certainement je vais commencer ou je vais continuer à lire la Bible. Donc, après avoir entendu tout cela, nous ne pouvons pas douter de l'efficacité de la parole de Dieu. Et pour ceux qui l'ont expérimenté, c'est encore mieux parce que vous savez exactement que la parole de Dieu produit en nous énormément de choses. La parole de Dieu est effectivement efficace. Et comme je vous ai dit toujours avant d'étudier la parole de Dieu, il nous faut prier. Parce que si toutefois nous venons vers la parole de Dieu avec, par exemple, moi je cherche des façons de douter de l'amour de Dieu, je cherche des points pour dire que Dieu est comme ça et n'est pas un bon Dieu, etc. Et si j'ouvre la parole, ben, je vais trouver ces points. Pourquoi? Parce que je suis en train de l'étudier avec une opinion qui est propre à moi, avec quelque chose qui n'a rien de... allons dire, sans même avoir l'Esprit Saint. Donc, la parole de Dieu, la Bible, les Saintes Écritures, cette parole qui vient de Dieu lui-même, doit être abordée d'abord avec une prière. Alors, j'espère que ce résumé vous aura aidé, que vous avez quand même pu étudier la leçon. Donc, j'espère aussi que nous allons prendre du temps pendant ce confinement de passer du temps avec Dieu en étudiant sa parole, en lisant la Bible. Et croyez-moi, quand vous allez commencer à lire la Bible, ce sera comme une bonne nourriture que vous ne pouvez pas vous arrêter de manger. Donc, je vous souhaite une très bonne soirée. Je vous souhaite de très bons moments avec votre famille. Bon sabbat à tous.